na mga oras sa kakailyan. Welcome iti Dulang ti Ilocano Channel. Nakaimimas dato'y putahi tayo itatang gundaway. Muyo ka din, wanya daytoy. Daytoy iti bukod tayo nga version iti sweet and sour. Lapu-lapo. Naimas na ito nga pangsidaan ken kastamatan pang pulutad. Sakbay na ket sabi ko mata nakasubscribe kayo iti daytoy channel tayo. Ngem malaksit ipanagluto madamdama ket ipasirip ko kanyayo daytoy Mountain View Deck iti Barangay Baksil, San Fernando City. Nakapinpintas mo ti agpasyar di taket agpariir. Matadnawagan nyo iti West Philippine Sea wenno iti lumaod nga paset iti syudad ti San Fernando. Lalo iti malam buyaan iti sunset. Okay, so maamin dagito iti babuyayo dito'y Dulang ti Ilocano Channel. Ngam doyan tarogyan tayo ti agluto. Ngam syempre mapantay pay iti palengke. Nakasansadiwa dagitang lamas. Okay, data lapo-lapo may salaan ti gatangan tayo. Kagudwa kilo. Okay, half kilo lang lapu-lapo. Amo yun, presyo na tata, iti agdamag, ket kwa data 400 pesos iti kada kilo. Iso nga no lapu-lapo iti ginatang yo, no pinaksiyo data, ket talaga lugi kayo. Dapat special nga luto niya. Okay, so datuyon apo, dagiti kasapulan tayo nga ingredients para iti sweet and sour lapu-lapo. Special apo dahito yung putahe nga lutuan tayo. Harina, cornstarch, asin, mantika, sapulan tayo mati paminta, iti tomato sauce, pineapple, yay tidbits ti ginatangkon. Kasapulan tayo mati cooking wine. Okay lang, ore awan ti cooking wine na may mayat tapno ti kastagat napipintas ti aroma na dahito sweet and sour tayo. Kasapulan tayo pa iti bawang, sibuyas, bell pepper, laya, datoy onion leaves, kamatis, lemon, dito jay sinakob, wenno tagapulot nga kuna tayo nga Iloco, wenno Ilocano. Kaya ang kastamatan daytoy lapu-lapo. Dapay bugi na DJ nagatang ko. Okay, so rugyan tayo nga iprepara. Okay, so duwa apong preparasyon ti aramidon tayo. Syempre, datoy lapu-lapo. Makita yo apo nakadaldalusan data lapu-lapo. Yan. Iniwa-iwa tayo apo di jay bagina. Kasta apo tiwagas tayo nga panagiwa. Tamnon ti kasta ket agabalimat nga crispy di jay so mamano nga pasat iti lasag na datoy lapu-lapo. Tata ikan tayo iti cooking wine datoy lapu-lapo. Kas dati na ko naktatay ket okay lang nga uray awan iti cooking wine na data. Okay, i-marinate lang ti cooking wine daytoy. Siguradon tayo nga naikanam amin. Daytoy gamin ti mangikati langsi. Datoy lamas. Ayan. Mangikat ti langsi ken mangtedmet iti naidumdumang aroma. Okay, so siguradon tayo lang nga po nga daytoy ket maikan iti wine. And then so para sarado nga ikabil tayo syempre paminta. Paminta tano adad bas iti gasang-gasang na. Daytoy lapu-lapu tayo. Well, iso jay bagbagak itatay no gamin paksiwom laeng datoy sigangem lugi ka nga talaga dapat special. Anya iti luto na no kakastoy nga nangina iti palaggatang iti lamas. Inikan tayo matapo iti isang kabasit nga asin pamparaman. Depende kanya yun no kasano apo ti kaado iti asin iti kayat yo siguradon tayo nga may kanam amin dayta iti asin. Okay? And then ikan tayo matapo iti data natadtad nga onion leaves. Pamnayon lang nga po pampaimas matiraman na datoy ken pangikat latta iti langsina datoy lapu-lapu tayo. Ayan. So hanyo lipatan na po iti subscribe datoy channel tayo ken i-share yung matan dagiti video tayo. Okay, so itata kalpasan nga may kan tayo apo iti onion leaves ay kantay matapo iti natadtad nga laya. Mangted matapo data iti aroma na matapo datoy laya. Ayan. So datoy ket i-marinate tayo laan
iti unag iti 15 minutos. Ala, kabayatan na, ha, nga urayan tayo, nga mamaritid apo datoy, kahit ko lang nga ipabuya kanyayo. Datoy ala tayo nga video, iti Mountain View Deck, iti Barangay Baksil, San Fernando. Subli tayo iti kusina. Okay, so itata garamid tayo apo iti datoy breading mix. Arena tapos paglalawakan tayo ikan tayo iti cornstarch ken kastamoten asin. Depende no kasano kado madya cornstarch kanyayo no. Ngem siya gamin ket tinantyak ket mga kagudwa nga tasa laeng. Ikan tayo iti paminta tapno ti kasta ket damo raman na datoy breading mix tayo. Okay, so pudupod tayo lang apo datoy video. Kanya, ngem sabi ko mata saan nyo nga i-skip, ano? Tiin kayo palagbuya, datoy aramidan tayo. Tam nati kastakat hanyo nga maliwayan, dagiti kada garaw tayo dita. Okay, so itatam, dati lapo-lapo tayo. Ikatantay lang dagita nga kwa, dagita inkabil tayo nga onion leaves, kaya kastamatan dagitoy daganan data laya. Ang unang nga madlaw ti layang tad ko gamin nga nakapinpino Okay. So ikatantay laeng dayta. Sa tay balkoten dayta iti data breading mix tayo, data arena ken cornstarch sa. Okay? So makita yo apo dato yung wagas ko, ano? Dati ket nabukod ko lang apo nga version datoy. When wagas ti padagluto iti sweet and sour, lapo-lapo. Amok nga adamat ti bukod yung diskarte nya, mamati nga naimas latta. Iti panagluto yon ngam kahit ko lang nga ipakita, iparang kanyayo apo daytoy aramid tayo no kasatnumat datoy naganan wagas tayo iti panagluto iti daytoy sweet and sour lapo-lapo. Okay? So itatam sigurado tayo apo nga nabalkot dayto iti breading mix tayo. Anya? Okay lang nga arena ti pagbalkot jud dati importante lagamin data medyo nasarangsang ngay data lamos tayo. Okay, so balkoton tayo matapo ti breading mix oray data data bugi. Naswertyan tayo mata dati bugi na niya. Ngam sayang ta sukot nakalapan da ngam problema. Okay, bapantayo na po JNT dalikan. Pabaraan tayo datoy mantika. Okay, naadati ko datoy naganan medium to high heat. Iti apoy tayo. Okay, so itata kasi apo diguson tayo nga umuna. Datoy lamos tapno ti kastakit napintas iti naganan. Yawag mo nga kita ti palagiwa tayon tanong mayat ti panagukrad dagita ka lasag na. Okay, so digos-digoson tayo lang nga kasta. Makita yo. Kasla agpadpadigos ti pato niya. Apay padpadigosan ay ti pato. Okay, so heto na. Kalpasan na po nga daytoy ket medyo nakukrada na niya dayta na iniwa-iwa tayo nga lasag. Iti lapo-lapo mabalinan nga idiso tayo dita yan ti parayok. May mayt ko man no dato ti mantika na datoy ngam
naganan dahil talaan kami available nga mantika. Nga inusar tayo iso nga diskartilatan tanong ti kastakot maprito nga na imbag. Dahil lapu-lapu tayo. Ayan, siguradon tayo nga naganan nga tipa ng prito dahito ket aging gana ngay golden brown. Medyo tumangkan ti lasag na tanong kami binaligtad mo data nga hampay nga golden brown. Tapos naluunong pa lasag na mabaling nga mapersay data hanto nga napintas nga buyaanan. Iti presentasyon tayo. Okay? So anos laang datoy papanagprito. Okay, nung di sumakasta kasmat laang yay inaramid tayo itatay. Sabwa-sabwagan tayo iti data mantika. Okay, naka medium to high heat. Datoy panagprito tayo. Tansyain yung magtan. Nariga magamin no makset iti lulutwan tam napait niya. Hanyong magustuhanan ti raman na sayang mat. Okay, anya pa dagiti kita ti kwati naganan luto iti lapu-lapo. Di gayam naganan steam lapu-lapo adamot ti kwa tayo, adamot ti video tayo datan steam lapu-lapo. Mabalin nyo nga buyaan dito dulang ti Ilocano channel. Isaksulaan ka kakailyan. Giwagas tayo iti panagluto iti steam lapu-lapo. Okay, nakaluto tayo ti kasyayan. Kadagiti napalabas nga video tayo. Itatam, pisok tayo mo tanday ta bugi iti lapu-lapo. Aging gana nga golden brown data. Okay, so tata naluto na priton, ipaigit tayo laan. Dato'y mata sauce na. Iti aramidan tayo. Okay, data tomato sauce. Ikabil tayo dita. Okay data may isang pakete nga kasta kabasita na niya. And then sumarasara no ikantay matan iti pineapple data tidbits. Basit laan may sama nga lamas niya ken di juice na data. Ikabil tayo matay so pa iti mang palsam datoy sauce iti sweet and sour lapu-lapu tayo. Okay? Ikantay mat iti lemon, percent tayo mat iti lemon. Atis man lang ket adati naganan adati kasla kagat na basit ang raman ng lemon. Okay lang mga kalamansi iti kabelo dita basta naalsam. Okay? Ayan. So sumarasar no asin. Dam basit abgan na. Ikantay mat iti cooking wine. Oray awan ti cooking wine na. Awan problema. Okay lang ta. And then ikantay mat iti paminta. Tano da basit iti gasang na daytoy aramidan tayong sauce. Ayan. And then ikabel tayo mat data basit nga natadtad at dice nga bell pepper. Onion leaves, natadtad nga onion leaves. Ipisok tayo amin na ditan. Ayan. Sa tayo kiwar-kiwarin data. Ngam adati nalipata kita tayo i-presentar tayo. Dagitoy kasapulan tayo nga ramen with ingredients. Datoy soy sauce. Ayan, mangtid matapo ti naganan iti raman na mo datoy soy sauce nya datoy aramidan tayo nga panakasos datoy sweet and sour lapu-lapu tayo. Okay, kiwar-kiwaran tayo lang nga kasta. And then ikantay matapo iti suka. Pangnayon iti alsam na data. Ayan, depende kanya yun. No kalsam mati kaya yun niya. Iso nga siyak gabing ket hana nga mamangtad ti rukod-rukod mano nga tablespoon mano nga ml kwa gamin depende gamin di pangramanan yon. Kasta tay gamin nga kuan naganan data yung Asiano. Data yung Asian ket tantya lang hanga kasla naganan kasla dita western countries dita Europe nga nagadado ti pangrukodanda iti ingredients na niya ada ti kutsara ada tasa. Diya pa yung dumang pangrukodanda dita datay gaming kat tansya-tansyalaan. Inata agigisa tayo nga umuna. Okay, igisa tayo apo daytoy bawang and then sumarasardong impisok tayo dijay laya and then sibuyas. Okay, medyo parpartakan tayo lang apo dati video tayo. Tanong ti kasta kita hang kayong matagtakan nga aga buya. Ikantay ba't ti paminta? Sang kabasit lang nga paminta. Damot ng ti paminta na DJ ka. DJ tinimpla tayo tatay.
Ayan, so kiwaran tayo dati po, nagbanglo. Dakila ko matoy abay ko kat maaw iti ayo mo na. And then datoy kamatis. Ayan, datoy kamatis po. Naganan hantay uneng luton data tapno ti kasta ket maraman hantay nga talaga nga kamatis niya. Oo, dayay sauce tayo. Okay, datoy panagluto tayo iti sauce. Nakakuala ang datoy naka low to medium heat laan. No gamin nakahihit gamin dadam no napigsat ti apoy na mabalin nga makset ano dijay sauce tayo. Okay, kabel tayo na po data asukar data tagapulot data sinakob. Okay, kahit ko data ngamdi pinong asukar. Okay, and then dito yun na po dijay mixture tayo. Okay, kabel tayo dito pisok tayo. Ikan tayo mat iti sang kabasit nga danom. Tamno ti kasta ket maluto ken pangrunrunawan day tanay ing kabil tayong asukar. Okay, so data kiwar-kiwaran tay laeng data. Tamno ti kasta ket agbaling nga balanse iti panaka luto na. Papalitan tayo babaan iti danom ken cornstarch. Ayan, depende no kasano kapalit ti kanya. Ayan, mixture tayo ket data. May isang kutsarita nga cornstarch tapos kinanawan tayo iti danom pampapalit lang iti naganan data sauce tayo may mayat basit nga buyaan niya ken mayat ti texture na makita yun napalutan mabalinan. Okay, so mapantayon ijay ayan ti lamisaan tam dekorasyonan tayon dijay lapu-lapo dito yan itata bukbukan tayo iti data sauce nagimas data sauce na mas asok pa yun, kapudpudutan na. Ayan. Kasta lang nga po, no? Dato'y ket ko, naganan, bukod ko lang nga version dato'y, kasi kung naktatay, tayo di dumagamin, ti panagaramid da iti naganan, di mabubuyak gamin. Nga wagas, iti panagaramid da iti sweet and sour lapu-lapo. Daraktal ti iwa, dagijay naganan, dagijay rekado da, wino natang siya gamin kat pino. Okay? Pino. Iti panangiwa-iwa tayo. Ayan, sa bagay, basta importante ket naalsom kan nasamitan niya. Iti importante kami data. Itata, arkusan tayo, papintasan tayo man daytoy. Kitaan nyo, kasla balasan nga nagpintas na arkusan. Okay, garnishan tayo tikwa, data na nyaawag mutan, onion leaves ken dijay bell pepper nga iniwa-iwa tayo ti naiingpis. Nick, ornoson na pala ang madamdamag at dadaulan ng tumot langan niya no kanon data. Pintasan tibuyan na. Okay, at datoy na po iti sweet and sour lapu-lapu tayo. Nakapimpintas ti arkus na. Talagang mabisin akon. Makita yung data. Iti kulay na niya. Sumilap na orange iti langana tapos narkusan pa iti onion leaves bell pepper nagabanglo pa iti ayo mo na nagbayat pa iti pa nakapipwesto na daytoy lapu-lapu tayo. Okay, so itatang orasan tapno ti kastag ramanan tayo. Ayan hamong kadakas kit din no adamat isang kabasit nga kuha niya nga data nay brandy day off time at kasapulan tayo mati agrelax. Agrelax tayo basit hindi kastakit may kamati stress ti bagi. Ayan, so ramanan tayo datoy sweet and sour lapu-lapu tayo. Apay may bus na kata amin data. Di dadumadita ka pang sidaan. Okay, so mang persay tayo iti alasag na dato yan tayo kantay ti sauce. Kita yung data. Sige, subo. Dito yan. Wow, talagang amoy ti raman na datoy umalsam nga sumamit. Maramanan nyo nga jay tomato sauce, pineapple, jay lemon, and then jay bell pepper, dagiti recado, and then jay kinananam iti naganan datoy lapu-lapo. Mayat, perfect na talaga. Itata, daytoy met bugi na. Dati man tikwa, tiramanan tayo. First time ko lang ang mga tikwa, sweet and sour nga ako, bugi ti lapu-lapo. Okay, so subo, taramanan tayo met. Talaga nga naimas, mayat ti texture na siga. Okay. Approve.
Ito yan. May katlong subo. Talaga nga nagnanam datoy sweet and sour lapu-lapu tayo. Para kadagiti mangala. Well, sabi ko mat, nagustuhan nyo datoy video tayo. Iti datoy Dulang ti Ilocano channel. At ako mati na susuro yun, kaya naliliwa kayo, tiin kayo panagpuya. Kaya nga liplipatan ti ag-subscribe, ken i-share, dagiti video tayo, iti datoy channel tayo nga Dulang ti Ilocano. Agyaman na, itiin kayo panagpuya.